Pani Twardowska. Jedzą, piją, lulki palą, tańce, hulanka, swawola. Ledwie karczmy nie rozwalą, ha, ha, hi, hi, hejże, hola! Twardowski siadł w końcu stoła. Podparł się w boki jak basza. Hulaj, dusza, hulaj! Woła. Śmieszy, tumani, przestrasza. Żołnierzowi, co grał z ucha, wszystkich łaje i potrąca, świsnął szablą koło ucha, już z żołnierza masz zająca. Na patrona z trybunału, co milczkiem wypróżniał rondel, zadzwonił kieską pomału, z patrona robi się kondel. Szewcu w nos wyciął trzy szczutki, do łba przymknął trzy rureczki, cmoknął cmok i gdańskiej wódki wytoczył ze łba pół beczki. Wtem, gdy wódkę pił z kielicha, kielich zaświstał, zazgrzytał, patrzy na dno, co u licha, po coś tu kumie zawitał. Diablik to był wódce na dnie, istny Niemiec, sztuczka kusa. Skłonił się gościom układnie, zdjął kapelusz i dał susa. Z kielicha aż na podłogę pada, rośnie na dwa łokcie, nos jak haczyk, kurzą nogę i krogulcze ma paznokcie. A, Twardowski, witam, bracie. To mówiąc bierze obcesem. Cóż to, czyliż mnie nie znacie? Jestem Mefistofelesem. Wszak ze mną na Łysej Górze robił o duszę zapisy. Cyrograf na byczej skórze podpisałeś ty i bizy. Miały słuchać twego rymu, ty jak dwa lata przebiegą miałeś pojechać do Rzymu, by cię tam porwać jak swego. Już i 7 lat uciekło, cyrograf nadal nie służy. Ty czarami dręcząc piekło, ani myślisz o podróży. Ale zemsta, choć leniwa, nagnała cię w nasze sieci. Ta karczma Rzym się nazywa. Kładę areszt na wasze ci. Twardowski ku drzwiom się kwapił na takie diktum acerbum. Diabeł za kuntusz ułapił. A gdzie jest nobile verbum? Co tu począć? Kusa rada. Przyjdzie już nałożyć głową. Twardowski na koncept wpada i zadaje trudność nową. Patrz w kontrakt, Mefistofilu. Tam warunki takie stoją. Po latach tylu a tylu, gdy przyjdziesz brać duszę moją, będę miał prawo 3 razy zaprząc ciebie do roboty. A ty najtwardsze rozkazy musisz spełnić co do joty. Patrz, oto jest karczmy godło, koń malowany na płótnie. Ja chcę mu wskoczyć na siodło. A koń niech z kopyta utnie. Skręć mi przy tym biczyk z piasku, żebym miał czym konia chłostać. I wymuruj gmach w tym lasku, bym miał gdzie na popas zostać. Gmach będzie z ziarnek orzecha, wysoki pod szczyt krępaku, z brud żydowskich ma być strzecha, pobita nasieniem z maku. Patrz oto, na miarę ćwieczek, cal gruby, długi 3 cale, w każde z makowych ziareczek wbij mi takie 3 bratnale. Mefistofil duchem skoczy. Konia czyści, karmi, poi, potem bicz z piasku utoczy i już w gotowości stoi. Twardowski dosiadł biegusa, próbuje podskoków, zwrotów, stępa, galopuje, kłusa, patrzy, aż i gmach już gotów. No, wygrałeś, panie bisie. Lecz druga rzecz nic skończona. Trzeba skąpać się w tej misie, a to jest woda święcona. Diabeł kurczy się i krztusi, aż zimny pot na nim bije. Lecz pan każe, sługa musi. Skąpał się biedak po szyję.
wyleciał potem jak z procy. Otrząsł się, błach, parsknął raźnie. Teraz już jesteś w naszej mocy. Najgorętszą odbył właśnie. Jeszcze jedno. Będziem kwita. Zaraz pęknie moc czartowska. Patrzaj. Oto jest kobita. Moja żoneczka. Twardowska. Ja na rok u Belzebuba przyjmę za ciebie mieszkanie. Niech przez ten rok moja luba z tobą jak z mężem zostanie. Przysiąż jej miłość, szacunek i posłuszeństwo bez granic. Złamiesz choć jeden warunek, już cała ugoda za nic. Diabeł do niego pół ucha, pół oka zwrócił do samki. Niby patrzy, niby słucha. Tymczasem już blisko klamki. Gdy mu Twardowski dokucza, od drzwi, od okien odpycha, czmychnąwszy dziurką od klucza, dotąd jak czmycha, tak czmycha.